Demat deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hirio n'eo ket dreset an taksi c'hoazh, met ni 'z aio memestra da adkavout Ronan evit avanturioù nevez. Berdez! Demat dit. Trugarez. Petra eo an dra-se? Ah, se eo ar penn-bazh evit c'hoari hockey war roller. Hag setu. Pelec'h vo graet hockey war roller? E Saint-Evarzeg. Saint-Evarzeg, bah, la, ret eo la route d'an taxi. Taxi ret e vo deomp mont e Saint-Evarzeg e sal ar sportoù. Ha neuze, pe oa out te? 11 vloaz. 11 vloaz, yaouank tout. E peseurt klas emañ out? E CM-Daou e Eliane Kemper. Ah ya! Ar vestrez zo plijus? Ah ya! Lardin, Ronan, petra a rez war da amzer vak? Ober a ran basket. Plij a ra din ivez tresañ hag hockey war roller. Hag bah, setu tout un tamm. Ah bah n'eo ket fall dija. Ya. Me 'meus ket graet roller abaoe on da oad. C'est sur out e vin gouest d'ober? Gwelet e vo. Mais ya, ya. Ya. Gouest tout. Ma, gwelet vo neuze. Berdez. Hop là, da farazo. Ya. Allez. Ya. Dreist. War-lerc'h. An daoulin ne vo ket o kemer un taol. Hop. Mat eo. Mat eo. Kemer a reomp ar an tokarn. Ya. Lakaet e vo gise. Pelec'h? Ah, arabat e oa lakaat an tokarn a-raok. Non. Non? Bon, ne vo ket graet gise. Prest on d'ar c'hoari. Ya. Bon, setu ma vignoned a zo deuet da c'hoari ha graet e vo ar match goude. Demat deoc'h. Bon, mais ret vo pleustriñ a-raok. Ya. Ya, allez d'an dé. Setu. Setu, alors j'ai evit Salomé hag evit Salomé e vez ret gise. Hop. Ah mais non, ket gouest d'ober se, Prestoc'h, 'vit bezañ bamet. Ah Ah Stop. Gise. Unan, daou, tri, pevar, pemp. Ya! Bremañ, graet e vo ur bleustradeg ruilhañ. Ruilhañ? Ya. Ma, diskouez din penaos ruilhañ. Ok. Evit ruilhañ, hop, ober a ran se. Lakaat a ran ma treiñ war ar c'hostez ha bountañ a ran. Gise? Bountañ a ran. Mat eo? Ya. Ret ober se. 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 Ah, komprenet 'meus. Ar c'helenner a fait son... Petra vo graet bremañ? Graet vo un dro dachenn. Ma, kerzh, mont a ran war da lerc'h. Mat eo? Mat eo. Hag hop! Ah, penaos 'ta hop? N'eo ket Bah. posubl. Ha setu. Chomet on... Ah! Okay. Evit mont war gil. Graet e vo ar memes tra, met bountañ a ran war dirakon. Dirazout. Hop. Hop. Mais penaos e... Ou war ar c'hostez ivez. War ar c'hostez e... War ar c'hostez. Ah ya! En tu all. Deuet eo ganin. Ez eo ivez. Ret eo lakaat an tre degise. Ya. Ya. Di-di-di-di. Pelec'h emañ ar voger? Ar voger ba de. Bon, da'm soñj 'm eus komprenet tamm pe damm. Neuze diskouez an dis penaos tennañ. Ya. Graet ar gise hag goude hop gise. Ok. Hop. Ah. E-giz-se? Ya. Hag tennañ a ran. Ya. Ya. Ah! Diskouez en-dro. Ok. Gise. Ah. Maintenant, bremañ e tennañ. Waouh! Din-me. Ya. E-giz-se? Ya. E-giz-se? Ya. Hag... Ya. C'hwitet. Met da'm soñj on prest evit ar match. Ya. Petra soñj dit? Allez, Berdei. Vas-y. Eh, c'est qu'il bien en plus l'autre. Ya! Setu, echu evidon. Tapet 'm eus ma fegemenn. Met barrek int, hein? Reiñ a ra c'hoant da c'hoari ganto. Allez. Eh ben, setu, echu eo. Ma batenn zo echu. Ya. Domaj eo. Domaj eo, peus zo skuizh, hein? Penaos e rez evit non pas bezañ skuizh? Me debriñ a ran. Gounezet hon eus. Ya. Gourc'hemennoù. Ha neuze, ober a rez ar sport-se abaoe pell? Daou vloaz. Daou vloaz? Ya. Ha goût barrek dija? Daou vloaz zo trawalc'h evit zeskiñ ar hockey war roller. Dreist, evit kavout mignoned ivez? Ah ya! Ha neuze, c'hoari a rez gant ur skipailh bep sun pe? Ya, bep sun, mes pa n'eo ket posubl, n'eo ket posubl. Ah, ya, evel-just. Hag ez eus matchoù? Ya, allez, dre ter pe pider sizhun un dra giz-se. Ober a ra aon un tamm, non? Kregiñ gant an hockey war roller. N'hon eus ket c'hoant da gouezhañ peogwir gouezhañ ober a ra poan. Met memes tra seblantout a ra plijus kenañ. Ya? Ya. Plijadur 'm eus bet o c'hoari ganeoc'h, Ya. atav, hag Ba... ober anaoudegezh gant da vignoned. Trugarez evit ar gentel ivez. Mann ebet. Ha ken ar wech a zeu. Ya. Kenavo. Kenavo. Setu tudoù, echu eo diskouez din evit hirio. Ha n'on ket fachet o vezañ tennet tout an dafar. Reiñ a ran emvod deoc'h ar wech a zeu. Ho peus